Kơkuh kơ abih bang, kâo kiăng kơ kwưh kơ abih ƀing ta hơ̆k mơak Noel Yuan 2023 čă kơ pơanăp, kwưh kơ abih ƀing ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi mơyun hiam, nanao tơlơi khăp Ơi Adai amăng tơlơi hơdip ta, amăng pran jua ta, hăng tơdruă ta. Anai mơi phrâo glaĭ mơ̆ng sang jơnum, chuẩn bị sa blah sum ao. Samơ̆ kâo kiăng kơ laĭ kơkuh kơ abih ƀing adơi ayŏng adơi amai. Sui sin laih ka ƀuh ƀing gih ka pơkra phim anai samơ̆ kâo kiăng kwưh kơ abih ƀing ta hơ̆k mơak Noel. Yuan anai kâo hơdơr glaĭ kơ abih tơlơi mơak amăng tơlơi hơdip ta, amăng tơlơi hơdip mơi, čă kơ tơlơi hning rơngot, tơlơi bơngăt bơngañ, tơlơi ƀu mơak. Jing abih ƀing ta hmâo soh tơlơi tơnap jing tơlơi samơ̆ tơlơi rơnŭk rơnua amăng akŏ glô ta, amăng pran jua ta, amăng tơlơi hơdip ta. Ƀu djơ̆ yua dah ta hơdip, tơlơi hơdip mơak kiăng tui kơ ta kiăng ôh, samơ̆ yua dah kơ Ơi Adai brơi Ană Ñu Yêsu rai mơ̆ng lŏn tơnah đah mơ̆ djai brơi kơ ta, đah mơ̆ tơkeng hlâo kơ Ñu djai brơi kơ ta, anŭn yơh sĭt tơlơi rơnŭk rơnua ta amra kơnang tơlơi hiam Ơi Adai brơi kơ ta, đah mơ̆ dưi pơklaih ta, tơdah ta ñŭn Ñu, Ană Yêsu čă kơ brơi tơlơi hơdip ta kơ Ñu hăng pơhaih tơlơi soh ta kơ Ñu hăng brơi tơlơi hơdip ta kơ Ñu. Anŭn yơh ta sĭt amra hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, Mi iâu peace. Peace. Ƀu djơ̆ yua dah kơ ta hmâo abih gơnam ta či kiăng, ƀôdah hơdip tơlơi hơdip mơak mơai biă mă, tơdah ta hmâo bruă tơlơi anŭn klă yơh, samơ̆ khă ta hơdip amăng tơlơi rơngot, amăng tơlơi bơngăt, amăng hơdip amăng tơlơi hơdip rin, samơ̆ tơdah ta hmâo Ơi Adai amăng tơlơi hơdip ta, yua dah Ñu rai kiăng kơ pơklaih abih ƀing ta, anŭn yơh sĭt tơlơi rơnŭk rơnua amăng tơlơi hơdip ta. Jing kâo kiăng kơ pơtrut abih ƀing ta tui anŭn, kwưh kơ abih ƀing ta hơ̆k mơak Noel. Mơai mơai, ƀu djơ̆ sa hrơi anai ôh, samơ̆ mơai mơai amăng tơlơi hơdip ta. Jing hơdơr glaĭ kơ tơlơi klă hiam Ñu brơi kơ ta ƀơi Ơi Adai, Ană Ơi Adai, mơit Ană Ñu đah mơ̆ dưi hơdip hrup hăng mơnuih mơnam amăng lŏn tơnah anai. Samơ̆ hmâo tơlơi rơgoh hiam, tơlơi hơčih, tơlơi laih anŭn dưi djai amăng kơyâo bơrơkal, pơala abih ƀing mơnuih hmâo tơlơi soh hrup hăng abih ƀing ta. Jing ta hơdơr kơ Ñu Yêsu, Pô Ană Ơi Adai, Pô brơi tơlơi rơnŭk rơnua kơ abih ƀing ta, yua dah kơ Ñu rai kơ ta. Bơni kơ abih ƀing ih, hơ̆k mơak Noel, hơ̆k mơak thun phrâo, nanao.